aling kedo-an atum aphan ilitum labang ri tarlip pame nangji lapen ingsai pame nangji. Nangkesupply, nangkejorver, labangso ahormu kevan keponver, kevanver atum aphanta nep ingnangsi kevek parlin thak anangji. Kopi aphansi pudamlo pote drugs ahormu. Ke lahai jongsi chodun chochot, lahai kecho pen sitame kana ho ko-an lone kethe. Lahai kecho pen ta ko-an lone nangkevir-i lasi. Ilitum ke ke-ong-o kali bang akhei sa ilitum ke. Lasi lahai akeheno atovar lahai akrong ke damdedet asonte pu. Sitame non ke ilitum along lapuson abangphu atum do-o, abangphu abangphi atum. Chono laso ahormu cho pen eliphan kanahok thepikji lapen khei aphan ta kanahok thepikji. Emethang aphan ebang arjon aphan keheno chot kali, khei aphan ta kanahok thepik, khei aphan ta kevirdetji aphan thepik anlo. Lapuson raki ahormu jongsi chodun rong, lapuson la drugs ahormu jongsi chodun rong, lahai na jongsi paprang rong, lahai na jongsi apor chipi rong, lahai na jongsi kecho chihung rong, cheja rong pulo tangte, konatsi kachesongdun theklang, konatsi hemprek ta kevan theklang, konatsi officer nangmandunlang, konatsi professor nangmandunlang, konatsi doctor engineer nangmandun theklang. Arnivang pini ta lason, penap ta lason, arnivang ta lason. Labangso araki, labangso raki ahormu si rimdun rong, labangso araki kecholongji aphansi churi rong, la kechoji aphansi na matha rong, la kechoji aphansi iphu chepalang hodun, ining chepalang, ebrain chepalang, chephang hodun, nap chepahinodun la pulo tangte, konatsi ephrang lapusonsi cheja cheja chejapo ove kimi atum an, non nangkecharlidun atum an ke, nangkethekdun long atum an, o lasonsi keme, o lasonsi kechok. Thang klem nangne, thang matha nangne, thang tension ave. Laso ahormu cholonglo pulo tangte lake pirthe thangta matha nangnelo, bindas lo. Lasi la chonon porhi ta nangnelo, ajat attention ta nangnelo, hemprek long nangji matha nangnelo, officer ma nangji matha nangnelo, teacher ma nangji matha nangnelo, pirthe khei cheraikom nangji matha nangnelo, pi ipi longri longle phelang cheraikom nangji matha nangnelo. La chore nangpo, raki nangpo, iphu heno-et nangpo, ning heno-et nangpo, linglang chocha nangpo lalo pulo tangte bang akhei mo nangpacheraidet khangjang na. Ilitum emethang ahem, ili methang alongle, ipi longri elongle ephelang ta bang akhei nangpacherai laplo na. Lasi chono laso ahormu cholo pulote e-ok aphan kanahok thepik. Laso ahormu cholo pulo tangte pirthe keklem kedam thangta chechardundelo, thangta chinidundelo. Neli kecho alogot kaprek kaprek abangphu abangphi atum nangcharlidun nangchodun cheja chejalo pulo tangte, apirthe pen mo ke ilitum Karbi Anglong arlo kadokave ta cho-et pulo tangte kangtinglo. Chethu ta nangnelo, chethat ta nangnelo, chebohong ta nangne, charbo ta nangnelo, lapu masi jutkokpo. Karbi Anglong ke lapu masi avedetpo. Lapu masi thilappo. Lapu masi checholappo. Lapu masi virkokpo. E-an van ta bang aphansi chipi-etpo. Ili ke checho ta un-elo ke, anke elongle phelang along ta dobang avelo, bang cherai-etpo. Lapuson konatsi esomar kepachandun theklang, konatsi esomar aphan kepathekdun theklang, keparedun theklang, emomar atum ha, ebongmar atum ha kosonsi kachethandun theklang, kosonsi non ove kimi non kevangji, kosonsi arleng ethe ta nangkeman theklang, kosonsi CEM, EM ta nangkeman theklang, kosonsi doctor, engineer, professor, kaprek kaprek officer, kaprek kaprek akethe akeding, kosonsi kechodun long theklang, kosonsi kemandun theklang. Kecharli nangji, pirthe halason thek nangji, lapu thek nangji, lason man nangji, lason nangji pu ke thangta mathathelo. Cholong nangpo, laso ahormu rim long nangpo, araki long nangpo, la-anvetlo. Pini chodunpo, penap chodunpo. Nangrideng tangka do sek chodunpo. Tangka ave pulote kosonlo hosot ke, nangli hem asor aphanta chejordetpo ma, pi apo aphanta chejordetpo ma, labangso ahormu kecholongji aphan. Kecho atum pen kejor kevan, kepon kevan atum aphan, la ling kedo-an atum aphan ilitum labang ri tarlip pame nangji lapen ingsai pame nangji. Kecho atum aphanta lapu amat langding langding kechokche, latum aphanta ingsai pame pame nangji athe. Lapuson jongsi langding langdinglo pulo tangte kaprek atum thekdun longpo, charlidunpo. E thangthe latum aphan ikon langding le thangta pupe le, netum le chodun seta, netum le chomathadun seta thangta nangpupelo puji. Lapen lake jorver atum aphan, ilitum Karbi akhei atum ta labangso akrong kacherapdun atum dopik. Lasi methang alongri along, methang adim along ke emethang kacherapdun nangji kalisi bang akhei atum aphanta kepavan longledetji. Labangso ahormu Karbi Anglong arlo nangkepalut longledetji aphansi ili ke chetodun nangji, cherapdun nangji, chesongdun nangji. Labangso ahormu konat pensi kevan ma, lasi ri tarlipdun nangji. Nonke keri tarlipdunji kalisi ajahak atum abangke labangso akrong mate labangso atovarsi klemdunrong. Labangso ahormu kevan, labangso ahormu kejor, labangso ahormu tangka pen kepalar ke lake methang akhei aphan kachejorlo, kachepalarlo mate kachepavirji angtheklo. Lahai ahormu vanbom vanbom la methang akhei atum aphan tangka pen palarbom, pachobom pachobomlote mo kejut ke kadokave ta lapusi linglang chochapo, man ke iphu ephang ening sop ta heno-etpo, isomar atum an, isumar atum an, ladak ove kimi atum anta man ke heno-etpo. Karbi Anglong ta cheraikom abang avelo, ilongle phelang cheraikom abang avelo. Drugs ahormu, labangso raki ahormu abang Karbi Anglong arlo nangkepalutledetji mate ilitum Karbi akhei along laso ahormu, labangso aketer ahormu kapachochedetji mate kevanvedetji aphansi anuttin abangphu, anuttin abangphi ta klem nangji mate matha nangji. Kosonsi emethang asomar atum aphan labangso ahormu pen kepajokji ma? Kopi kethan, kopi ason kimum, kopi asai kethan pensi labangso kesung pen kepajokji ma, lasi ilitum matha nangji. Lasi la KSA atum aphan punoi, kethe keding atum aphan punoi, kadokave aphanta choningri alamthe lo. Lasi ilitum emethang khei virdetpo mate mo emethang adim cheraikom abang avedetpo, charjap abang avedetpo, ma anke emethang Karbi akhei ta lapuson jongsi nangchopi-et, lapuson jongsi raki ahormu nangrimpi-et pulo tangte ma anke arleng kethe ta nangman abang avedetpo, CEM, EM ta nangman abang avedetpo, doctor, engineer ta nangman abang avedetpo, professor, teacher, bahari bahari officer akethek akere ta nangman abang avedetpo. Ilitum ke Karbi Anglong puta chipudun athai avedetpo pu jongsi matha pulo tangte, mo ephrang, mo esu esu, mo kai suri kai pharo ahut seta Karbi Anglong hadak ke Karbi akhei ingtangkring nangji mate ilisi charjap thip nangji mate kaiketa mesen nangji pu matha pulo tangte, kecho atum aphan sitame ingsai pame katha lapen kevanver, kejorver, tangka pen kepalarver, Karbi Anglong arlo nangkepalutver, Karbi Anglong arlo laso ahormu nangkejorver atum aphan sitame kosonsi kepavan longpop titi, konat pensi ke nangkepalut longpop titi ma la ri tarlip pame ra ingsai pame tha lapen puthot mate kevangjilang arni ke lapuson nangpalut longlelo, Karbi Anglong arlo lapuson ahormu, labangso drugs pu ahormu nangpalut longledetji aphan klem pame tha, klemvek tha. Pensi nangkelut, konat pensi latum kevan ma, tarlip pame, ri tarlip pame ra puthot arni mate non kevangjilang arni ke kepavan longledetji aphan ladak lapuson ahormu nangkepaleledetji aphansi klemponpo, damponpo, dampon pamepo, klempon pamepo, ri tarlipvekpo pusi ningthelo. Lasi labangso alam arjan kaselam lake ilitum khei hijan mate ilitum Karbi akhei atum sitame chinghon cheroi nangji mate akeheno asai keklem along ke ilitum chetodun nangne, cherapdun nangne, kemesenji aphansi klemdun nangji mate mathadun nangji. Lasi jasemet pet pen ilitum labang klemdun dapprang nangji. La jongsi klemdunde pulo tangte ilitum osomar heno lappo, nangheno pi-etpo, mo ke ilitum thangta thekthedetpo. Lasi pini alam arjan kaselam lake ilitum khei hijan chinghon nangji, chematha cheroi nangji, kemesenji asai klemvek nangji pu pensi neli labangso alam arjan ington-ik kokpo mate rip-ik chekpo. Kadokave ta dome thakme, kardom.